Hais nyob zoo os, hnub no ces kuj yog hais tias peb ua teb tag ces nyob xwb ces tseem tshav kub kub sis mas wb tias yuav mus ncig taj laj os, nrog wb mus ncig taj laj ua ke na, nrog wb mus ua ke os. Ntawm no ces kuj yog peb lub zos yom, peb lub zos, ces kev caij tsheb ces zoo no xwb os. Ces thev tag kev xwb os, ces wb tuaj mus taj laj, tuaj mus ncig si na, nrog wb mus seb zoo cas os. Ho cov caum nrog wb mus thiab na. Ub, kub hlo, tshav ces kub tiag tiag lawm. Twb tsis pom sab tid wb sab. Tshav ces kub tiag tiag. Tshav kub thaum twb tawm tag. Kom tsis tau thaij video rau nej saib ces twb yog hais tias tsis tau khoom li os lawm. Twb yog tsis tau khoom li ces thiaj tsis tau thaij. No ces kuj yog tus ya no peb zos nyob rau pem no, peb zos pem no ces peb tseem kuj nyob pem yom, peb zos lub rooj no xwb. Tseem nyob rau qhov npab npab noj xwb na. Hais tias npab noj los kuj tsis pom cas yom, kuj tsis ua tib os. Mus txog puag tom taj laj zoo ces kuv mam rov qab thaij rau nej saib dua. Tam sim no ces wb twb tuaj txog hauv taj laj. Pab yuav qhov twg? Peb tuaj txog tseem pab yuav khaub ncaws nrog pab ke os. No ntawm peb lub taj laj. Saum no yog cov muag khaub ncaws. Ntev tsis tau thaij video rau nej saib li os vim tias tsis khoom li. Tsis khoom li ces mus teb tas li yom, ces hnub no kuj yog leej tuaj ncig taj laj thaij video rau nej saib. Kuv ntxhov qhov no dub dub xwb lawm, tshuam. Tab sis mas txhob xav cas rau qhov tias ncig lawv tej saib lawv tej ntsag na. Nws ces tuaj hauv taj laj. Koj yuav cov twg? Thaij tom tej no. Tuaj ncig taj laj. Ces kuj taj laj hauv khaub ncaws. No ces yog hauv taj laj muag khaub ncaws. Taj laj no ib lub me me xwb os, tsis yog taj laj loj no, neb tej vias yog Xiav Khuam yom. No ces kuj tsis muaj taj laj loj yom, taj laj yam no xwb. Khaub ncaws, koj hais khaub ncaws kiv lam. Koj. Tsis laus me me, no tsis huv yom. No ib yam los. No, pais seb lwm lub, pais seb lwm lub. Lawv tej tod ntau, khaub ncaws zoo zoo nkauj xwb. Sov dhau lawm. Hmoob xwb. Xai, phooj ywg, xwb kiv las, mì xông npom, mì Xub neeb thauj daws. Sov sov ntau hwv lug. Npau maj, eb khuem npau maj. Tus ni cov lais no, lais ngam, kuv thaum tseem los yuav tsho. Kawm koj txiv los puas nyiam? Tam sim no ces kuj yuav los mus hauv taj laj zaub, pais yuav zaub noj ib hlis tej ib zaug. Nyob npab noj tuaj xwb ces no tiag. Nkaus ntuj los nag li thiab. Ncig pem tej no. Ntuj, niam paub ua cas lauj. Seb koj lub xib no, seb koj ko taw qaib, seb koj ua tsi. Ces kuj tias no xais xuas yom, ces yuav. Tus me tug a. Nyob peb tab laj mus zaub. Tsis pum a. Ua ces mus qw tod seb. Kuv yuav tod na. Yuav tej no. Tom no. Yog tab laj ces luaj no xwb. Tus lees no tsis muaj tuaj muag zaub, tus xaub tej mam thiaj muaj, tus lees no tsis muaj. Ib lub yom. Thaum no ces kuj yog wb los yuav zaub yom, ces kuv hais rau tus wb hais tias ntshe ib lus xwb tsis txaus, ces tus wb thiaj tias yog li ntawd ces yuav ob lus. Wb thiaj hais rau lawv tias yuav ob lus no lawv neeg nyob no mas noj ntau tsav thiab ntau yam tiag tiag li os. Peb ces yim neeg coob coob ces kuj yog hais tias yuav kom ntau thiaj txaus noj yom, rau qhov tias yuav tsawg tsawg xwb ces tsis txaus noj ces wb kuj yuav li ob lus zaub dawb ces wb mam li mus yuav phav poob tej ntawd. Tab sis mas thaum no ces twb yog hais tias wb kuj tuaj yuav tus lees yom, yuav tus lees thaum 2 moos ntawd ces zaub kuj tsis muaj, zaub tuaj tshiab ces cov zaub qub ces nws kuj tsis muaj ntau, nws muaj li ob peb yam li no, muaj zaub qhwv thiab zaub dawb thiab li ntawd xwb na, nws tsis muaj ntau yam zaub li. Sawv ntxov thiab tsaus ntuj thaum tav su ces zaub tsawg rau qhov tias lawv muag ntau los tsam tuag tshav tag ces lawv muag tsawg xwb ces thiaj li yuav tsawg xwb. Thaum no ces wb yuav zaub kuj los mus lawm ces kuj yog tias wb yuav tau khoom, wb yuav tau li ntawm no thiab li ntawm no kuv xub npum. Tus ib ntsis pas yuav ntxiv ib ntshai lawm ces tsis txaus rau qhov tias me nyuam coob coob ces tsam tsis txaus yom. Tab laj ces muag zaub yog lub ntawm no. Tom no yog tab laj muag khaub ncaws yom. Wb tuaj ces tshav kub kub lawm, tshav kub tiag tiag li os. Kub tas siab nrho ces yuav tuaj li os. Kub tiag li os, thov nkaus ib teg. Kub kub. ces tab laj mus khoom, peb tab laj muag ces ob xab, ob xab ces me me, nws tsis loj. Tshav kub kub tiag tiag. Ua teb tib si kub npaum no, cas nyob es tshav kub tiag li. Npo hws lug rau ub rau no. Yuav yaj plhob mus pem Xeev Khuam. Thaum no ces kuj yog thaum es peb los ua noj, tab sis mas rau tsaus ntuj tab sis mas peb nqhis no. Lawv kuv khwv khwv xwb kuv ib tsis khoom thiaj li rau nej saib li ib ntus no mas yog ko taw qaib, rau ko taw qaib no, rau hauv no. Ko taw qaib no. Ces yeej tsis khoom li lawm, kuv yeej tsis khoom los thaij video nej saib li, tus no kuv tsis thaij video rau nej saib los kuv khwv lawm. Yus rov qab los, yus rov qab los ua liaj ua teb ces yeej tsis khoom thaij video, ib hnub thaij ib hnub thaij li os, khwv. Nrov rhe ua tshais, nrov rhe ua mob. Yog teb. Lub lauj kaub hau khoom noj. Nyob npaj noj ces ua los noj. Cov ko taw qaib tab tom yuav mob hau. Qhov no yog lauj kaub lawm, kuv tsis txawj ua li lawm, kuv lab txawj ua li, ua li qhov yus xav kiag. Cov no cov zaub qhov npoob thiab zaub dawb nyob no, yam peb tsis hais ntov ces ntov cas phua na mas. Phua, phua los phua. Cov no yog lub xi nyam, peb tsis tshua cog lub thoob no lawm, cov niag npab nauj ces yeej xav cog lub thoob no. Es kuj phua kiag rau hauv no. Dej mus no txaus yom? Tsis txaus ib pliag mam li txhab ntxiv. Ib pliag mam txhab ntxiv yom? Ib pliag mam rov qab txhab ntxiv, yog muab qhov ua txoj pem rau nab kawg. Cov kav ua no ces mej tsis muab coj mus kaw kiag tod ces nws lug li nqag los xwb os. Ces kuj yog muab txhoov, muab ua kom me me thiab txaus noj no peb coob. Tus pog no ua seb nws yuav ua cas. Ua hauj lwm ces nram nti thaaj na. Seb koj yuav ua cas. Cia niam laus nkawd tus niam hluas thiab los tseem yog niam hluas thiab ntag, nkawd tus muam ua peb noj. No yog ib tug tsis tau muaj txiv yom, leej twg nyiam thiab es xom cai no los nug tau tseem phob phob xooj na, xa hnub xis los tau, hub a lus no yeej tau ib yam nkaus. Yuav me faj ka hnub xis yooj yim tshaj plaws, tim kiag ntawd. Nej ntsia peb txhob ntsia peb tej tais diav yom, rau qhov nyob npab nauj ces yeej muaj ntsis dub, nej txhob ntsia peb tej tais diav thiab yom. Tsis tau tsaus ntuj tab sis mas es ho yuav ua ib lub vas kawm, ho ua ib qho yees siab rau ib tug hnub xaus thiab yom, ces kuj yog yuav ua ib qho rau tus hnub xaus ces peb thiaj ua ntej. Cov niam hlob thiab cov niam ntxawm lawv tsis tau tuaj yom, tab sis mas peb yam lawv tsis khoom ces peb ho noj ntej, noj ntej lawm los lawv tuaj ces mam rov qab noj dua. Ib yam cov me nyuam no los coob dhau, noj ua ntej. Khwb nkaus. Ne, koj twb muab ua ntxeev zawg no em. No xwb mog. Ze rau. Thaum no ces kuj yog hais tias ua tau lawm ces npaj tshuab rau tus hnub xaus, tab sis mas ob yog peb tej tsev ces swb zaum li no xwb lawm, nej ntsia peb xwb os, txhob ntsia peb tej khoom na. Rau qhov tias peb tej khoom qab khoom tsev ces pug lug xwb yom. Nyob neeg txom nyem ces yeej zoo no xwb lawm, cov neeg txom nyem thiaj paub, cov neeg luag nuj ces lawv yeej tsis paub na. Tam sim no ces peb kuj yog tshuab rau tab sis mas lawv ces twb tsis txawj ua li. Twb yuav ua kiag li qhov peb xav ces ua kiag no tus hnub xaus zoo siab qhov tias nws tau ib lub vas kawm li, hais tias no yog hnub kev lub siab ntawm nws, hnub nws tau los pom ntiaj teb ces kuj yog hais tias kev lub siab rau nws os. Sis nws zoo zoo siab ces nws twb tsis pom qab ua li cas li os, nws ces luag ntxhi rau ub rau no, zoo siab tiag tiag li. Zoo siab tias tau lub vas kawm li ces luag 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 peb hais tias saib nws xav tau dab tsi los thov los nws yeej tsis txawj li. Nws ces luag no tas li. Peb ces cem cem nws xwb lawm. Cas thaum yus me tsis muaj neeg no rau yus li tiag. Tiam sis mas kav liam lawm, txawm hais tias tsis muaj neeg rau yus los ob peb hnub yus mus ua rau yus cov, rau qhov tias yus xav kom muaj los twb tsis muaj li ces puas chawj xwb. Thaum no ces peb kuj los npaj noj yom, tsaus ntuj thiab lawm, ua kuj tsaus ntuj tas thaum kuv tsom nej sawv daws ces tsis tau tsaus tab sis tam sim no ces kuj tsaus ntuj thiab. Tseem los phua cov no faib cov me nyuam, peb cov me nyuam ces coob tiag tiag lawm. Cuag no xwb, yog tias nej pom ces nej kawg ntshai li os, rau qhov tias peb cov me ab coob dhau ces tsom pawg lug nej pom ntawm no xwb lawm. Tus npaj diav npaj tais yuav noj los muaj, npaj ntau tsav ntau yam li os, coob coob tag kev. Peb yog peb leeg thiab ces yeej coob li qhov nej pom ntawm no xwb lawm. Ces ua tau peb kuj noj li no xwb lawm, peb pluag mov nrog peb noj ua ke os. Peb ces muaj tsis noj noj no, xyov puas qab li a. Puas qab maiv maum. Koj sim noj kiag saib. Yim noj thaj zoo nkauj. Peb ces me nyuam coob coob thiab ces noj no. Ntuj, lawv dag yus kom yus mus nqa. Ntshai tas ib pliag haus tag thev nyej. Txhob yuav, txhob haus. Poj neej txhob haus. Yog. Ntuj, phav npoob yeej huv tau ntau, coj hlab kiag huv xwb ho. Ces tsaus ntuj nti xwb tsis pom kuv li. Lawv nyob nyob nrog lawv noj xees xom ntxawm, peb cov nyob toj siab no noj xees xom ntxawm los nrog peb noj ua ke qab heev, qab yam xees xom toj siab. No ces peb kuj noj yom, noj ces rov qab ua ib qho tshuav tus me ntxawm tsis tau tuaj. Peb kuj noj mas. Tshuav cov niam ntxawm tsis tau noj. Lawv, nej pom ces nej tias kuv nyob neeg npab noj. Thaum mus nws kuj yog lwm qhov tsis ces Ntawd hws lug lawm, sawv tsis tag, rau qhov tias kuv puag thaum tsis tau tsaus ntuj, ces kuv ua tsam no ces ub lawv kuv ces ntxhov txawv, txawv tiag, kuv ces khwv tiag li. Kuv ua rau lawv noj yom, leej twg tias lawv tsis paub ua ces yus ua ces yus tau yug tus ua ntau dua ces yus tshav ntuj nti tsam no ces lawv peb tsaus ntuj os, thaum tau peb ua ces tsis tau tsaus ntuj lawm, tseem pom kev os, tsam no ces ua ces tsaus ntuj nti, tsis pom kev li os. Sab tiag tiag, kuv muag liab ploog. Tsis vaaj li os, ces ua teb ces tsis vaaj li. Tsaus ntuj nti, ntsej muag liab ploog os, cuag no ntuj dub dub. Tias ua teb tsis laib ua movie rau nej saib ces dub dub. Cia kuv mus khaws nyiaj peb num kuv muab nyiaj tso kuv mam rov qab tuaj movie nej saib os. Kuv mam li ua rau nej saib rau qhov tias ntu no ces khwv khwv ces tsis khoom movie.